Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Report hisab te state government pra check gates hatai dia piche te bi market te saman dam iman namia nai. Naga Students Federation aru Naga Students Union Delhi pra June 11 kali People's Rally lobole ase Delhi te. Zeliangrong Baudi pra agreed position endorse kura laga claim tu reject kurishe. All India Chess Federation laga Nagaland School Chess Selection Tournament July 1 pra shuru hobole ase. State government pra sob check gates hatai dia piche te market te saman dam bi nami jabole expect kuri thaka toh itya tak hua nai. Itu karon toh business chola khan saman dam namabole mon nai, nohole bi multiple taxes karne saman bishi dam uthi jai ase koa toh hosa nohobo pare. Report hisab te Dimapur, Kohima aru Mokokchung te public aru traders ke kotha kora time te kunuba sellers perishable goods bika khan saman toh 25 to 50 paise per kg reduce kuri kene ase, unauthorized check gates hatai dia piche te inika janaise. Perishable items, fruits aru vegetables bikri kora dukandar pra koa toh check gates thaka nathaka pra iman impact hua nai koise saman laga dam te. Construction materials, cement aru rod laga dam te bi olop dam nami kene ase. Check gates thaka time te cement bag 50 kg wala dam toh rupees 510 per bag thakishe, aru itya check gates hatai dia piche te rupees 490 per bag hoi kena ase. Ghor bana laga rods khan bi 80 to 85 rupees per kg thaka itya 70 to 75 rupees per kg hoi jai kena ase. Check gates ban nakora age te itu saman laga dam Khatkhati pra loa sosta thakishe, kintu itya Dimapur aru Khatkhati duita bi same nishina hoi kena ase. Cement aru rod dealer ekjon pra koa toh asol te whole India te dam namai di kena ase, itu karne yate bi dam olop nami jai kena ase koise tai. Kohima aru Mokokchung te kunuba citizens pra koa toh saman dam te eku changes iman hua nai koi kena ase. Nagaland Medical College laga notun naam rename kuri kene Nagaland Institute of Medical Sciences and Research, Phirba, Kohima District te admissions next academic session pra shuru hoi jabole hopeful ase koi kene khobor ulaise. Principal Secretary Health and Family Welfare Amardeep Singh Bhatia pra Review of Social Health Responsibility Campaign program te koise ki state government bi medical college complete kuri dibole sob efforts di ase aru National Medical Commission pra necessary permissions rukhi ase koi kene update janaise. Prime Minister Narendra Modi pra Nagaland Women Students Delegation ke Delhi te host kurise. Itu delegation Ek Bharat Shreshtha Bharat laga initiative te Delhi visit kuribole jaise. Prime Minister Modi Ao shawl lagai kene students ke Delhi laga tourist spots visit kora kinika lagise hudise aru taikhan laga experiences khan bi tai janibole mon kurise. Modi pra students ke Prime Minister Sangrahalaya aru National War Memorial visit kuribole janaise. Interaction te students pra Prime Minister Modi ke North Eastern region laga vision ki ase hudise aru yoga laga importance enika alag alag kotha khan takhan interact kurise. National Commission for Women pra itu interaction Prime Minister Modi logote organize kurise. Naga Students Federation aru Naga Students Union Delhi pra June 11 kali Delhi te People's Rally organize kuri ase. Itu People's Rally Mandi House pra shuru kuri kene Jantar Mantar tak jabole ase koi kene report paise. Khobor pa hisab te itu rally pra Nagas laga concern aru aspiration awaz janai dibole rally organize kuri ase koi kene koise. Rising People's Party pra Department of School Education ke question kurise aru hudise ki ki karne Hindi graduate teachers recruitment te indigenous qualified inhabitants junto Hindi graduates nohole bi post graduates ase takhan ke first chance nidia. Rising People's Party pra May 30 te ola Hindi graduate teachers recruitment advertisement ola opor te question raise kurise. Party pra koa toh qualified Nagas bi bishi ase etu post karne, aru jodi pa nai koile bi toh All India Open Advertisement etu first recruitment hua piche te he department para issue kurile toh bhal hobo koi kene janaise. Rising People's Party kowa toh advertisement te bi local candidates ke preference dibo koi kene ase. Kintu etu preference ki hisab te kuribole ase? Fixed quota reserved ase na kinika? Preference kowa toh ene khushi khushi nohoile bi department bitor te manipulation hobole pare. Etu unacceptable ase koi kene Rising People's Party para janaise. Zeliangrong Baudi, Assam, Manipur, Nagaland para Zeliangrong Civil Society Organizations of Assam, Manipur and Nagaland Working Committee NNPG's agreed position endorse kora claim toh reject kurise. Joint statement te Zeliangrong Baudi, AMN, Assam, Manipur, Nagaland President Akham Kamei, Zeliangrong Baudi Nagaland President CR Zeliang, Zeliangrong Baudi Assam President Pau Heo para koise ki recent consultative meeting te Zeliangrong civil societies aru NNPGs Dimapur te log pa aru working committee para press statement dia etu sob Zeliangrong people ke represent kora nohoi aru Zeliangrong people laga voice nohoi koi kene clarify kurise. Zeliangrong people poila para Indo-Naga political talks te kuntu party nohoile bi faction ke endorse, support nohoile bi subscribe kuri kene aha nai koi kene janaise. Sports news te Nagaland Chess Association para All India Chess Federation laga Nagaland School Chess Selection Tournament 2022 organize kuri ase, July 1 aru 2 tarik te. Etu selection Nagaland Chess Association office Kohima te kuribole ase. Nagaland Chess Association para young chess players under 15 years and up to class 10 te thaka khan ke sub districts para participate kuribole janaise. Etu qualifying tournament para players ke select kuri kene 44th Chess Olympiad Chennai te pathabole ase. Age proof aru school uniform mandatory ase qualifying tournament te participate kuribole. Online registration aru All India Chess Federation registration karne etu mobile numbers te phone kuribo paribo.